El lunfardo. Si el tango fue una manera de bailar, de vestir, de caminar, también fue una manera de hablar. A fines del siglo XIX, en el Río de la Plata, la delincuencia, compuesta tanto por nativos como por inmigrantes, crea un lenguaje propio, al que genéricamente se lo llamará lunfardo. El lunfardo es una jerga, manera de expresarse de un grupo o sector, que se forma con voces españoles antiguas, de otras lenguas europeas que llegan al Río de la Plata con los inmigrantes, francés, italiano, portugués, pero no de Portugal sino de Brasil, etc., y de las lenguas indígenas precolombinas, y sobre todo con elementos de creación propia. Casi todas las grandes ciudades del mundo tienen su propia jerga, producto de las clases marginadas, los sectores delictivos, los bajos fondos, que de una manera u otra contaminan y modifican el dialecto. Podemos mencionar, entre otros, el caló madrileño, el cogni londinense, el argot parisino y, por supuesto, el lunfardo porteño de Buenos Aires. Su centro de emisión será la cárcel, donde los presos necesitan un código secreto que sus guardianes no puedan entender. Pero esta jerga saltará los muros de la prisión y se generalizará por toda la orilla primero y por toda la ciudad después, gracias al tango, que la adopta como su idioma y le provee el escenario artístico para su difusión. El tango hace que la antigua jerga de los malvivientes penetre en los otros sectores de la sociedad, contaminando el dialecto y en algunos casos la lengua oficial de nuestro país y hasta de otros países de habla hispana. Hoy en día utilizamos en nuestra lengua coloquial y cotidiana muchas expresiones de origen lunfardo y en muchos casos ignorando su procedencia. Aunque el lunfardo aporta innovaciones fónicas, la incorporación del sonido sh, por ejemplo, y morfológicas, hablar al berre, o sea, decir las palabras al revés, la gran mayoría de los aportes de nuestra jerga porteña en dialecto rioplatense pasa por el plano del léxico. Podemos considerar 4 grandes fuentes para el léxico lunfardo. Si bien una enorme cantidad de palabras se perdieron por desuso, vamos a ejemplificar con palabras que corresponden al dialecto rioplatense actual. Pucho, resto del cigarrillo o, en una acepción más reciente, sinónimo de cigarrillo. Por ejemplo, sacá los puchos del cenicero, dame un pucho, que los míos se me terminaron. Muchas palabras que en el español de España se habían perdido hacía tiempo fueron rescatadas y puestas en uso nuevamente por el lunfardo. Chueco, de piernas torcidas y abiertas. Esta voz, en nuestro dialecto, directamente desplazó a la palabra española estevado. Por ejemplo, Pedro es tan chueco que le pasa un caballo por entre las piernas. Del italiano, o de otras lenguas de la Italia, como el genovés, el napolitano, milanés, etc. Laburar, trabajar, y laburo, trabajo o lugar de trabajo. Por ejemplo, esta semana laburamos como locos. Me voy para el laburo. Del francés, boulin, departamento de soltero. Por ejemplo, a todas las minas las invita al boulin. Del portugués de Brasil, tamango, zapato. Por ejemplo, esos tamangos están buenísimos. Atorrante, malviviente. A veces se lo usa como sinónimo de pícaro, perdiendo su carácter negativo. Por ejemplo, esos atorrantes me robaron la billetera o vos sí que sos un atorrante bárbaro. Colorinche, color estrepitoso. Por ejemplo, siempre te vestís de colorinches. Matufia, embrollo, estafa. Por ejemplo, esta matufia no la puedo entender. Pinta, buen o mal aspecto. Por ejemplo, con esa pinta vos hacés lo que querés. O, ¿qué pinta? ¿Qué te pasó?